Gohlom na peumeurintah jak tham tanyoe peudong dayah. Ibi, bahkan ibantu lom. Meunyan sensor, sensor, sensor ijok. Mana keu ijok biya neupeugah neupeunak koh kayèe neupeugah dayah. Oh watèe reumpok kon. Neupeubloe-peubloe dayah droeneuh. Ka neupeubloe-peubloe nan dayah. Kayèe hana trok u dayah. Gohlom neuliklang dayah. Nyan awak koh kayèe peugah keu dayah hana ijok keu dayah, nyan awak peubloe dayah. Kon ipeugah Teungku ipeubloe. Nyan droe teuk hana lampôh-lampôh dayah ipeubloe. Neucok kayèe, neucok kayèe nyan bacut neuplah keu tamè. Neujak lapor bak polsek ramé-ramé tajak. Hana geutham Teungku ilong lôn turi polsek droeneuh. Han geutham, bit han geutham. Mai peugah hanjeuet peuneubanggan liar gob. Hana liar geutanyoe takoh ubé-bé peureulèe. Nyang liar lagèe awak koh lagèe nyoe. Bulu, buhak, kriet. Peureulèe kayèe 2 ton, koh kayèe 8 ton, plah 2 ton, nyang laén kubah inan igli. Iplah igoe pih hanjeuet, peugah ata jih koh. Nyan kai awak meudintu. Nyan na lam kawan nyoe kulakèe meu'ah ka kukheun keudroe bèk beungèh nyan. Na meudeh kayèe meuseudeukah haju keudeh. Kali ikoh kayèe ubé raya, na ureueng peusan kayèe 2 ton, ka lheueh geuplah 2 ton. Nyang leubeh nyan na ureueng laén keuneuk teumuplah, peugah hai bèk neukoh ata laén, adak nyoe jeuet mantong neukoh. Nyoe jeuet mantong neuplah. Lôn 2 ton sagai peureulèe. Nyoe kon, i awak nyan ah teuliek ikoh kayèe leubeh daripada taiplah keudroe, teuh plah tanyoe ipike nyan ata busyik jih pula jameun. Akai-akai budok. Bèk kuéh tanyoe. Meunyoe kuéh keunong huköm Allah bagi. Nyoe nyang tapeugah azaban syadida. Inna azabi lasyadid. Allah neukheun dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Ancu di laôt hana lé roh eungkôt, artinya jeuet keu bala musibah. Hana mudah raseuki dilée. Kon lagèe ureueng jameun, Teungku, ureueng jameun nèk-nèk tanyoe, meunyo peureulèe eungkôt, hana geujak jak bak teungoh laôt, geumè lé gobnyan, geumè jeue, geutiek jeue, geumè jaréng, geujaréng bak binéh keuruek. Paak roh, bak binéh pasi geujaréng, surèe roh, amè-amè roh, eungkôt noh roh, peue nyang peureulèe roh bandum kon dilée. Itanyoe bak teungoh laôt tajak, ibeudôh eungkôt, iplueng leubeh jiôh lom bak tanyoe jak. Pakon, até ngieng ateueh bot kon ureueng, buya teuh. Kan musoh nyan. Na lôn droe bak ceureumen. Kadang kamoe iku. Han ipajoh geutanyoe lé binatang, meunyoe geutanyoe mantong hi umat Nabi Muhammad. Artinya na taibadat dan lain sebagainya. Neucitanyong lé bak ureueng tuha-tuha. Meusé teukeudi tanyoe tapeugah nyan haba ureueng jameun kan, ureueng jameun nyan hana geujak beuet, hana geuteupeue Quran. Itanyoe teutajak u laôt cukup jiôh-jiôh ka tajak u laôt. Eungkôt geupeugah lé ureueng hana lé eungkôt bak binéh laôt lagèe nyoe. Pakon? Yoi. Nan tukon yoi. Eungkôt jameun kan. Ha, tapeugah cerita piôh. Apa dulu kata piôh? Nyoe jeuem ka poh 11. Apa dulu kata piôh ni? Ha? Poh 3. Ha, jeuet, na duek droe nyoe dong bawa. 15 minit tu. Nah, jiôh that. Dua boh gunong tu. Nyang toe dua boh tu. Ha, dua boh gunong, Gunong Kudu. Ha, ureueng nyan blah nan na ka taék Gunong Paro lom. Ha, manyang gunong nyan. Lhèe goe mumang treuk baru trok Banda. Nyang gohlom talingkeue glé Seulawah. Ha, droe nyoe neupeugah poh 3, neusok silop inoe dua gon, dua gon cit lé ka trok rumoh nyoe. Ha, gob teuh lidah lam mantong. Ha? Ha, jadi jameun eungkôt lawét nyoe sang kayée tingat dikeue cerita jameun. Na peungalaman eungkôt. Awai eungkôt na lidah. Eungkôt jameun na lidah. Burji. Nyan kan dongeng. Lam bukan dalam kitab tafsir meutuléh, dalam kitab-kitab ka lheueh meutuléh. Eungkôt gadôh lidah di uroe nyoe karena dia itu kena azab Allah. Inna azabi lasyadid, dia tidak mensyukuri nikmat yang diberi oleh Allah. Man keu eungkôt nyan berlaku hukum Allah. Allah Taala keu binatang-binatang nyang kon manusia hana geupeuberlaku hukum, tapi Allah Taala geupeuberlaku hikmah. Awai baroe jih eungkôt jeuet jipeugah haba, na lidah. Lawét nyoe jih hana lé lidah, meunan nyang meutuléh. Cuman sigohlom tapeugah laju-laju nyoe untuk keubeunaran. Droeneuh na neujak-jak u laôt. Droeneuh na neujak kawe-kawe eungkôt. Na toe ngon laôt nyoe, boh? Tahu. Droeneuh nyang neukawe-kawe eungkôt. Untuk pasti nyoe kutanyong bak droeneuh. Droeneuh mak nyang tukang peusieng-peusieng eungkôt. Nyoe eungkôt hana lidah. Hana tahu. Nyoe hana lidah. Berarti beutôi ya? Beutôi ya? Ho lidah itu mah. Baroe jih, Iblih lheueh geu-use lé Allah dalam syeuruga, gara-gara jih dilawan peurintah Allah, sigoe dilawan Allah, geupeuteubiet lam syeuruga, hanjeuet tamong sampoe ngon lheueh kiamat, uroe kiamat, lheueh kiamat jih tamong dalam neuraka. Nyan Iblih. Putra salah, eh? Saboh sagai. Hai tem patéh peurintah Allah. Allah geuyue sujud keu Nabi Adam. Iblih dibangkang hai tem sujud, ipeugah jih leubeh gét bak Nabi Adam, "Inni khairun min," ipeugah lé Iblih, "Aku lebih baik daripadanya. Khalaqtu minan nar wa khalaqtahu min tin." Geutanyong lé Allah, "Pat kateupeue gét kah ngon Adam? Kiban hana gét lôn, lôn neupeugét bak apui, ijih neupeugét bak tanoh, man peue kacok keusimpulan gét kah ngon jih, soe peugah bak kah?" Iem droe Iblih, teutap hai sujud. Peue neukheun lé Allah? Meunyo ka lagée nyan kacok keusimpulan hai Iblih, fakhruj fa innaka rajim. Haram bagimu tinggal di syurga. Keluarlah kamu daripada ini syurga. Sesungguhnya kamu itu akan disiksa mulai hari ini sampai dengan setelah kiamat kelak. Keucewa Iblih. Weueh. Beungéh hi. Nan teuho Iblih. Geupeugah ibeudôh Iblih nyan ban geupeuteubiet lé Allah Taala lam syeuruga. Ban trok jih keunoe u donya hana iteuho jak. Jih nyang na inoe lam donya. Ngon soe nyan peugah haba? Hana ureuëng laén, hana makhluk laén, jih nyang na. Ibeudôh Iblih iplueng keudeh bak binéh laôt. Eungkôt watée nyan mantong iadée-adée droe binéh, bak binéh pasi. Memang droe na binéh ie, sai lam ie jih ka jeuet, bak binéh droe na. Ibeudôh Iblih geupeugah dalam seujarah, Iblih ijak dong bak binéh laôt, ijak pép-pép nyan. Di eungkôt ingieng jamé, jih hantom ingieng makhluk laén nyang kon sabe keudroe-droe, iteubiet ijak nonton. Lagée aneuk miet, lagée aneuk miet lam gampông até trok moto beko ijak eu na. Hantom ieu. Até trok ureuëng jamé nyan, ureuëng ka udôm-udôm. Lagée trok awak bulek jameun lam gampông. Kareuna hanjeuet ibasa Aceh, ureuëng meutamon-tamon geujak ngieng, teuhing-hing keunan puho. Eungkôt ijih ijak kalon, soe nyang trok nyan, meupeugah teuh. Ha, Allah Taala hana adé, Allah Taala pulan. Ideungoe Iblih meupép-pép, ideungoe Iblih meuupat, ideungoe Iblih namimah. Hana salah sapeue eungkôt. Cuma jih tanyong. Soe kah, pat kah, pane pat kajak, ho kajak, peubuet keunoe, keupeue kajak peugah nyan bak kamoe. Ipeugah lé Iblih, hai kiban mah kupeugah teuma nyoe awak kah nyang na deungoe. Allah Taala hana sayang keu lôn, Adam barô uroe nyoe geupeuna, dudoe jih nyan ka leubeh mulia daripada lôn, ka dimeuupat. Allah geubri hukuman keupada eungkôt kareuna item peugah haba ngon Iblih, geucabot lidah. Geupinah lidah lé Allah. Sampoe ngon uroe nyoe eungkôt nyan hana lidah. Peue sabab? Dia itu bersekutu dengan Iblih berarti. Nyang keujeuet até tajak-jak geutanyoe lewat nyoe laôt eungkôt ka iplueng. Mungken hi awak dong jameun. Kan lheueh buet gadôh ureueng punyueng ni. Nyan teukeudi bit idong jak peugah. Itanyoe tajak u laôt teugadôh teumpat pèk. Roh eungkôt. Su meudhot-dhot, meunyo hana roh eungkôt, eungkôt laôt-laôt lakée su. Nyang ureuëng teukeujak geuputa keunoe hana eungkôt, geuputa keudeh hana eungkôt, geulaboh inoe hana roh eungkôt, geulaboh ideh hana roh eungkôt. Na ureuëng nyang ilham nyang kawan nyoe nyang paih taseuet laôt-laôt keudeh. Ho taseuet u gampông. Nyang ka lheueh geuseuet lé Allah Taala, baroesa hana soe tulông teuh. Tutoe hana gét. Akhirnya Allah Taala neupeugah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Laôt darat hana lé beureukat, neupeugah lé Allah. Kucabut beureukatnya. Peue sabab? A'rad an zikrillah. Kita berpaling daripada Allah. Man a'rada an zikrillah. Kita tidak lagi percaya dengan aturan Allah. Ada geukheun zikrun nyan tanyoe hana teuingat lé keu Allah, hana teuingat lé keu janji Allah. Pakon hana teuingat? Karena geutanyoe banyak dosa. Karena kita banyak salah. Maka bék jak peugah lôn kujak ukeue. Na aneuëk han item jak beuet, berarti aneuëk nyoe han itueng rahmat Allah. Na ma ngon yah han geujak jok aneuëk geuba iéleumé agama. Kon han jeuet jak sikula Teungku. Asai agama ka na dum ho jeuet jak. Sabab meunyo hana agama han udeb. Karena Islam adalah pondasi, dasar Islam daripada ilmu. Bil ilmi hayatul Islam. Ngon iéleumé agama udeb agama. Meunyo hana iéleumé agama, gadôh agama. Neupeuna agama ilée bacut-bacut sapo. Sép cit han, tapi tatamah bacut-bacut, insya Allah donya bak geutanyoe mudah, beureukat geubri lé Allah. Maka neucok keusimpulan, hai adoe-adoe lôn, bék jeuet keu azeub mak dan yah. Allah Taala geutitip geutanyoe bak mak nyan nikmat, amanah. Idroeneuh mak, idroeneuh yah, idroeneuh bang nyang ka na aneuëk sajan, beuneuteupeue nyan amanah Allah. Syukurilah Allah menitipkan dia kepada kita dalam keadaan suci. Jangan biarkan aneuëk geutanyoe berdosa. Pajan jih berdosa? Di saat dia itu bersahabat dengan syaitan. Pat tateupeue ureuëng ka bersahabat dengan syaitan, dia sudah tidak mempedulikan ilmu agama. Asai ka tapakat jak beuet teuka beungéh keu geutanyoe. Watée tayue jak beuet teuka idhot geutanyoe. Oh watée ka tayue jak beuet teuka na alasan. Nyan aneuëk droen ka iteumé lé Iblih. Kiban cara tapeuubat abiya, neungieng tukok saboh nyang gét tubai, neuseupot ngon iplueng Iblih. Ka neupak biaya poh jih, Iblih poh. Di ureuëng jameun kheun nah. Tanyoe jameun até tabeuet nyang teukeudi geuseupot di dayah, geuseupot di teungku ka geukheun. Teuteungon-teungon dikeue Quran nyang pu geupeuduek ngon awi. Taklik ubé raya, ka iem keudeh hana kupoh kah, hana kupoh jén. Man sakét lôn goe salah kah, kupeue ka teurimong jén. Nyan malam singoh pun tapeupah deungon-deungon lé. Ijén pih hana tajak jak. Gara-gara jih milanya gob, gob nyan gob akai jén ngon ureuëng. Neudhot ih. Ureuëng nyang han tem jak beuet nyan ka keunong peungeut bak Iblih. Nyan keuh ngon cara nyan Iblih peugadôh agama bak geutanyoe. Watée hana jak beuet, hana jak beuet, hana jak beuet, keuneuk buet gadôh agama, manyang beukibat. Meunyoe droeneuh neutanyong bak lôn, meunyoe biet neuneuk peugét, meunyoe biet taneuk peuseulamat, taneuk syukuri nikmat Allah, nyang bahwa nikmat nyan akan meutamah gét. Kiban meutamah gét, nikmat nyang itu akan bisa mendekatkan diri kita kepada Allah. Sesuatu yang Allah Taala berikan kepada geutanyoe, sebenarnya nyan nikmat. Pajan takira nyan nikmat? Di saat titipan nyang geujok lé Allah meutamah toe tanyoe ngon Allah. Na aneuëk inong ataupun agam, aneuëk nyan item jak beuet, item seumayang, nyan teungku ka geukheun nikmat itu sudah indah. Nikmat nyan ka berfungsi untuk geutanyoe dekat kepada Allah. Hai nyak, bék gara-gara kah lam donya nyoe jiôh ma ngon yah deungon Allah. A'rad an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Kenapa kita susah hari ini? Padahai lapangan kerja teungku mangat lawét nyoe. Lapangan kerja mudah lawét nyoe. Lawét nyoe putra nyang tameukat lagot mandum, tapi péng hana. Nyoe ka. Hai trok bak kuah cu uroe nyoe ka meuhai. Nyan cu nyan jameun manyak-manyak tanyoe. Bék ilée tapeugah na ureuëng tagun pat jai dong tayue minah ulée. Oh, ideh bak lôn geukheun sipot. Inong putra nan, sipot, cu ti geukheun. Ya. Meuseu mantong lam ie nyang imeuk-imeuk lam ie nyang putra nan cu ti. Cu. Pakon kheun cu ureuëng droen. Mai droen Nabi pakon kheun sipot, hai dah beutupat ya, hai droen peh na peunoh. Nyang ka neupeugah nyan ka lagot lagée nyoe dan jih paleng meuhai. Ka meuhai jih ngon si kaméng nyan. Lé ureuëng jak kôb cu, lheueh suboh, bék ilée tapeugah deuh geu-eu cu, meukrueng hana gét deuh geu-eu lom. Kana lam ie, nyang ban yakin bak geumita péng. Ubena bulée nyang na bak badan meundra mandum bak talé cu. Tapi hana kaya teuh sidroe. Na meudeh meunyoe trok bak cu ka lagot kan beubagah kaya teuh. Kan manok trok lé lawét nyoe lagot. Keubeurkatan nyoe hana. Tanyoe kan takritik peue laén. Boh sawét lawét nyoe ka meuhai. Dumpeue boh kayée ka meuhai. Mandum ka item lagot. Kareuna ka iteupeue lé ureuëng putra manfaat. Tetapi kenyataan, nikmat itu bukan membawa nikmat, tetapi nikmat itu terkadang-kadang menyusahkan. Maka keupada geutanyoe-geutanyoe nyang na aneuëk, dan itanyoe pih beutateupeue tanyoe aneuëk gob, bék eunteuk na deuet aneuëk neutok hana jak beuet. Idroe hana soe deuet lé sabab ka jeuet keu mak. Idroe hana soe deuet lé sabab ka jeuet keu yah. Yah droeneuh, mak droeneuh nyang ka geuéh dalam alam barzakh, keu droeneuh aneuëk geuh. Meunyoe hana neujak beuet droeneuh meuilah nyaman. Maka nyoe uroe nyoe meunyoe keuneuk tanyoe sepakat keupada aneuëk-aneuëk agam ilée, nyoe mak neupeugét bilék. Kiban cara tapeugét bilék, bék boton. Boton nyan treb that lheueh, kadang han sép péng. Peugét bilék-bilék triplek ilée. Nyan barô nyoe pakat peuseulamat aneuëk. Nyan barô nyoe pakat peuseulamat agama Allah. Bil ilmi hayatul Islam. Tapi bék lheueh neupeugét bilék neumé aneuëk keunoe hana neukontrol. Hai geukontrol lé gurée bandum. Meunyoe peugah peungalaman jak beuet, ilôn teungku leubeh awai lôn jak beuet ngon aneuëk droeneuh. Lôn jak beuet thon meunyoe hana salah lôn antara 9 ataupun 9 2. Lôn teubiet dari rumoh meunyoe kon 91, thon 92. Daerah nyan lah. Ha, lheueh jak sikula SD siat, beudôh jak u dayah. Thon lôn beurangkat u dayah Kuta Krueng. Na, i Kuta Krueng leubeh kureueng 2 thon ataupun leubeh bacut, tamat bajuri, lôn pinah keudéh u Mudi. Lôn tamong u Mudi thon 93 ataupun thon 94, ataupun antara ujong 94 awai 95. Daerah nyan, meunyo teukeudi hana salah, lôn woe dari Mudi bak thon 2015, nyan keuh woe uroe Hul Mudi, nyan woe nyang biet-biet woe. Jak mita tanoh, sigoe ngon mita tanoh, peusapat ngon soe-soe nyang na, glöng balée ilée saboh, lôn peugah bak ureuëng gampông nyang iduek dayah lôn uroe nyoe, lôn teurimong ureuëng hana lôn tueng awak jak malam. Meunyoe jak keunoe wajéb meudagang. Hana bilék, éh ateueh balée. Meunyoe han jeuet lagée peuraturan lôn, bék neumé keunoe. Jeuet keu dawa. Masalah makanan aneuëk droeneuh, neujak intat. Nyan watée nyan mantong aneuëk miet gampông. Aneuëk miet nyang lhée boh gampông. Kareuna ban-ban. Jadi mandum aneuëk miet éh inan dayah. Nyang jak sikula pakriban Abiya, tong-tong mé u dayah, peugét tong bacut sapo, pasoe bajée sikula lam tong. Manoe dayah, sôk bajée jak sikula, woe sikula, woe u dayah. Sampai ngon uroe nyoe peraturan nyan alhamdulillah berjalan bacut-bacut. Pakon hana lôn teurimong aneuëk miet jak-jak woe, jeuet keu peunyakét. Dari SMP, glah 1 SMP, beudôh jak beuet ka tamat SMP, sapeue gohlom jeuet. Jak beuet malam, lheueh maghrib beudôh jak u dayah, ataupun sigohlom maghrib jak u dayah. Malam éh i dayah, beungoh jih woe u rumoh, isôk bajée ijak sikula, i rumoh sikula dumpeue na irumpok rasa, nyang han jeuet i dayah jeuet idéh. Óh lheueh nyan woe sikula woe u rumoh, teubiet i rumoh ibeudôh ijak keunoe ijak keudéh. Malam meunyoe na ibeuet 2 thon, lalée 2 jeuem. Malam ibeuet meunyoe na ibeuet 2 jeuem. Lheueh maghrib, 'et Isya, treun Isya seumayang Isya. Nyang tem seumayang ka keuh seumayang, nyang item musom-musom ka keuh lagée haba nyan. Teungoh beungoh iwoe, leuhô tan asa han. Kiban cara ureuëng jak beuet seumayang that? Apé bak jaroe sapo-sapo? Siuroe ieu apé, siminggu han item ék beuet. Iteukeudi jak beuet imeudawa keudroe inoe dayah. Siuroe imat apé, siminggu han item simak kitab. Siminggu imat apé, sibuleuen han item balek u dayah. Sibuleuen imat apé, Imupake ngon ma ngon yah hai balek lé u dayah. Nyan pat tangieng, aneuk miet dayah nyang ka jak meuranto, awak jak meuranto-meuranto ka iteubiet gampông ijak u dayah jiôh-jiôh. Watèe woe buleuen puasa, HP saboh-saboh bak jaroe. 40 uroe imat HP bak jaroe. Leubeh na kureueng tan. Lheueh uroe raya hai balek lé. Imupake ngon ma. Mupake ngon yah. Lôn hana kuat beuet lé keunan. Lôn pulan, lôn pulen, lôn peubeuet di gampông mantong. Soe tukang peureulèe? Tanyoe. Teungku geupeugah, tanyoe tareulèe. Nya, bèk tareulèe hubungan ma ngon yah keu ngon gurèe kah. Teumeureuka kah, ma-ma keu keuneuk. Droe keu kalawan gurèe, yah, yah keu tamong nuraka singoh. Sabab yah droe ka geujak jok awak droe keu bak kamoe. Kon hereman that kamoe, aturan Allah, aturan Rasulillah. Hanjeuet meulanggeh tanyoe ngon ureueng peurunoe agama. Ah, watèe gata tapeugah salah adoe meutuwah, gata tapeugah salah inoe dayah, geubeudôh gurèe geudhôt awak kah, ka beudôh kah kajak fitnah bak ma, kajak fitnah gurèe bak ma bak yah, geubeudôh ma dan yah, geujak keunoe geujak peugah haba gasa-gasa ngon gurèe, ban saboh rumoh keu lheueh nuraka singoh. Karena droe keu kalawan syariat nyang ka lheueh geupeugah aturan di Allah, nyang ka lheueh geupeugah di Rasulullah. Tidak boleh kita membangkang dengan orang yang memberi ilmu agama. Kan geuyue hormat manusia, Teungku. Ileumèe nyang geuyue hormat. Ngon ileumèe nyan geutanyoe trok teuka di dalam syeuruga. Likulli syai'in tariqun wa tariqu ilal jannah ilmu. Kalau kamu ingin masuk dalam syurga, maka carilah ilmu. Cari ilmu itu, itulah jalan menuju dalam syurga. Makna jih peue? Meunyoe tanyoe kana ileumèe, insya Allah, aturan agama nyoe jelas bak geutanyoe. Bersalah, kita punya cara untuk bertobat. Daripada geutanyoe berbuat salah, tetapi hana tateu'oh teurimong cara taubat. Na udeb lam donya, nikmat. Nikmat nyang udeb nyoe, udeb nyoe tanyoe han tatem ibadat, nyan laknat. Nyang geukheun azab bila syadid, kita tidak memfungsikan pemberian Allah di ateueh aturan nikmat. Nyoe bala. Bala. Bala itulah yang akan membawa kita kepada neraka Allah. Maka, hentikan yang namanya buet salah. Nyoe neucok keusimpulan. Droe-droe ni nyang na aneuk, nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka jeuet neupeugah haba. Nyoe malam nyoe na aneuk droe ni nyoe lam kawan nyoe, nyak bèk lé kalawan ma keuh. Bèk lé kalawan yah keuh. Andai kata mak dan ayah droe geuyue éh droe keu dayah, masalah hana bilék ka saba lé siat. Ikah na cèlèng keu rumoh kadang meudua 20 ribèe lam cèlèng. Phok cèlèng nyan adoe meutuwah. Peusapat bacut-bacut sapo. Ngat tabela agama Allah. Ngat tapeudong agama Allah. Keudroe ataupun tapeudong. Dudoe ibeuet ureueng laén. Insya Allah beureukat udeb tanyoe. Bèk até maté singoh barô meupèp-pèp. Barô jak peugah bak Allah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, meunyoe hana neupeumaté lôn uroe nyoe, meunyoe teukeudi neupeutempo maté lôn, ya Allah, hana maté ku ilèe, ya Allah, maka lôn akan kumeuseudeukah untuk ngat gèt udeb lôn, baik di dalam alam barzakh ataupun bak uroe kiamat. Allah neukheun, peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha." Hai manusia, bèk le that peue kapeugah haba, meunyoe ajai gata ka teuka, bèk le talakèe lé gata perubahan bak Allah Taala, hana meuubah lé. "Wa la yu'akhirallah." Allah tidak akan pernah menempokan kematian. Karena meunyoe ka trok watèe maté nyan hana balek-balek aturan Allah. Syarat maté kon sakét, syarat maté kon tuha, syarat maté udeb. Kullu nafsin za'iqatul maut. Meunyoe malam nyoe tanyoe na nyawöng mandum, singoh beungoh jeuet maté mandum. Allah tidak menjanjikan kita hidup, tapi Allah telah mempastikan, Allah telah memberi kepastian, siapapun yang bernyawa, kalian akan didapati oleh kematian. Dah hana pat plueng, Bu. Hana pat plueng bak maté. Allah Taala geuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, katakan pada mereka, jangan sampai kematian itu datang pada mereka lebih cepat, padahal ajalnya belum didapati akan dia." Awai maté dudoe gadôh nyawöng. Tanyoe mantong meujak-jak lam donya, tapi dalam agama ka geukira maté. Nyoe bahaya, Teungku. Soe nyang geukira maté gohlom trok watèe maté? Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh itu dianggap mati padahal dia masih punya nyawa di dalam dunia. Meujak-jak lam donya. Ha, bak jalan na sabe. Mantong geuteungoh wéng, até deuk mantong geupajoh bu, watée teungeut mantong geujak éh, óh lheueh nyan ya agam-agam mantong piep rukok, ya inong-inong mantong culok lincah. Nyang kubé buet, meunyoe gobnyan hana iéleumé agama, nyan nyang culok-culok lincah nyan kon ureuëng. Soe ba sagoe jih, nyan ka ipoh mai. Ka tadeungoe ipat bak sagoe jih, na adoe ka ipulu ai. Ka tadeungoe ipat bak sagoe laén lom, na a ka peuplueng lakoe adoe. Peue pungo ka ureuëng. Pakon meunoe ka donya nyoe. Bersembunyi pada suatu tempat. Maka yang namanya Malik Maut jih akan geutupat. Meunyoe ka neupeugét dayah, neupeugét peuraturan, peuraturan nyang neupeugét, bék geupeugét lé teungku, neumusyawarah deungon teungku, mak ngon yah beusepakat, jak meureumpok ngon teungku, jak ramé-ramé peugét. Teutapi nyang peumintaan, ayah lôn pih hana geutham. Walaupun ayah lôn na geupeugah, "Hai aneuk meutuwah, kajak sikula lé siat jeuet." Lôn peugah lôn hai kujak sikula lé. Ban rot nyan. Kupiah han timang tu. Lôn hana kupeugah keu yah gob, peugah keu yah droe, lôn peugah keu yah droe nah. Teukeudi meunyoe kupat, kupat yah, meunyoe geubi phala, na geubi keu gob, geubi keu yah ku. Daripada droe na gadôh jok-jok phala keu ureueng likot moh. Ha, meunyoe upat, taupat mak, teuma taupat yah teuh. Ureueng nyan leubeh berhak mendapatkan kebaikan nyan. Karena geungieng lôn seumangat untuk lôn jak beuet. Akhirnya geumusyawarah, ya intat lah lôn u dayah Kuta Krueng. Watée lôn trok u dayah Kuta Krueng, hana ureueng jak sikula. Dari dayah hana nyang jak sikula. Tetapi alhamdulillah, karena permintaan, karena mungkin bermacam-macam pertimbangan, lôn ureueng pertama nyang jak sikula dari dayah Kuta Krueng u Keudè Ulèe Glé, Pidie Jaya. Rumoh sikula SMP di Keudè Ulèe Glé. Aneuk miet nyang jeuet mé tangieng u dayah teumasok lôn, watée nyan hana meu mé-mé Honda, aneuk miet han jeuet ba. Peraturan dayah. Lôn geupeuizin, lakée izin bak abu, lakée izin bak gurée-gurée, ilôn beungoh jak sikula, hana treb. Jak sikula SMP nyan ijazah lagée ban cara, kungieng droe ku bak rumoh sikula jai that olah. Nyang kuteupeue droe ku SD nyan kan hana gét tamat. Ijazah hana gét kutupat. Mang kiban cara tamat SMP ya biak, ilôn pih hana gét kunoe. Pokok jih ka trok ku rumoh sikula nyan. Na treb hana, lheueh 2 buleuen, kuweng-weng tangieng kujak lé. Ha, lé, ka hana jak, hana geupaksa lé. Cuman keuluwarga ayah lôn geupeugah bak keuluwarga lôn, jih hai tem jak sikula, peue tapaksa. Nyang na meunyoe bit tapaksa, reuloh jih jih teuh. Mang na nyang keudeh. Dudoe ayah lôn geupeugah, "Hai meunoe mantong, awak kah kajok ju sikula aneuk keu panyang-panyang, ilôn kuajok beuet. Awak kah kamuet inoe donya, keu pajoh lom uroe akhirat nyoe. Awak kah kamita ju inoe donya, lôn kucok uroe akhirat, lôn kucok uroe kubu mantong." Bék panyang that kajok sikula, kajak beuet, jak beuet siat mantong. Nyoe meunyoe teukeudi panyang-panyang that jak beuet, nyoe putra ini pajoh, ini pajoh tukoh. Nyan peundapat ureueng jameun, tapi lawét nyoe hana lé kok. Meunyoe jameun kok hina ureueng jak beuet nyan. Tingkat masa lôn jak beuet, bék tapeugah gurée-gurée tanyoe likot nyan kok hina geuh. Ukuran ureueng jak beuet hai jeuet thon kupiah lam kawan ramé. Nyan até tawoe, até teureubit lam dayah, nyan kupiah bandum curok lam kéh. Pakon? Hina ureueng jak beuet. Ikira aneuk miet gagal produk. Kok phét, kok khém tanyoe ureueng dayah. Aneuk miet gagal produk, lagée HP simen jameun. HP na sinyal tan. Hana yue. Begitu rendah pandangan. Tapi Allah hari ini memutarbalikkan fakta. Bak Allah Taala mandum mata nyan, uroe nyoe beurubah. Dulu orang pesantren tak dibutuhkan, hari ini orang pesantren diperhitungkan. Ya, ya, dan di tanyoe han hina tapi nyan awak nyang peuhina-hina, awak kanto-kanto nyang peuhina-peuhina awak dayah, uroe nyoe hina, iwoe u gampông, meuninggai mai hai tem jak. Karena dia terlalu menghinakan. Tetapi ureuëng nyang jak-jak sikula, nyang gobnyan geuhormati ileumé agama, gobnyan nyan bak pukon, gobnyan meupangkat, gobnyan meujabatan dalam dunia. Artinya dia itu orang pemerintahan, tetapi dia itu sebenarnya sangat sayang kepada agama. Hari ini kemuliaan diberikan oleh Allah. Kon mandum ureuëng, Teungku, oknum bahasa ureuëng nyoe. Dan barokon hantom tangieng, aneuëk doktor jak u pesantren, uroe nyoe dum aneuëk doktor dalam pesantren. Hantom tadeungoe barokon, aneuëk pejabat-pejabat na dalam dayah, hari ini anak-anak orang-orang hebat berada dalam pesantren. Apa yang sebenarnya yang ada dalam pesantren? Pesantren itu mendidik manusia menjadi manusia. Artinya orang yang tahu dengan aturan agama. Meunyoe aturan agama ka na, insya Allah semuanya akan mudah dalam dunia nyoe. Tapi meunyoe hana, Teungku, masalah tadi. Beudôh ilong raya beuet. Ka trok u dayah, jeuet sapeue that. Ilong pangkai jak u dayah jameun mak nyang na jeuet Quran. Kitab Arab hana jeuet lom. Susah lom cit. Kiban han susah di tanyoe han jeuet. Dan geupeugah di tanyoe bak gurée kiban cara lé tabeuet lé geupayah goe kitab nyoe. Ha, peue kitab nyoe, nyoe kitab Arab. Mang kiban cara itu tabeuet kitab Arab hana jeuet bahasa Arab. Hai, bahasa Arab nyoe kan bahasa ma keuh. Ka meurunoe jeuet keudroe indri. Ka iem lom deh. Nyan aphai-aphai aju tateupeue tan. Meuka aphai-aphai aju. Tetapi ata nyan butuh kesabaran. Até klik-klik cit. Kiban han kuklik boh. Ilong kutagun bu han jeuet boh. Oh, até peungét bui surak lé ureuëng, kabée peungét, até kucurôh eungkôt jisambui beulangong. Hana kupeubuet kompor, ban kutiek eungkôt lam minyeuk nyan, bam, jisambui. Kon ipeulon lé awak laén di sampéng tu, jisurak, tut, jipeugah. Beurangong, pucat teuh, mo lé droe ku. Adak taklik that apui kan han lôn. Hana sabantu. Ilong lôn pike pakon brok-brok that akai ureuëng nyan, karab kuak woe. Lôn pike ilong pakon lagée nyoe, lagée nyoe cara hase tamudeb. Rupanya itu pelajaran. Saya diajari menjadi orang yang bertanggung jawab terhadap perbuatan. Nyan 'oh watée ka jisambui beulangong nyan, hana soe jak peulon, hana soe jak tôb. Dudoe lôn kungieng na si awak laén jisambui beulangong teungoh jicurông eungkôt, jicok tutôp kanan, jitôb lôn apui. Carông keudroe ku nyang beuti lôn ka kuteungoh ilée ka malém cara curông eungkôt. Meunyoe jisambui nyoe lagée nyoe hana payah boh kompor. 'Oh watée kupeutho bu ka hana kutujan peutho, watée ju bu nyan, até bu nyan teuh pajih hanjeuet rugi. Até tarugi bicah pruet, meunyoe keu ureuëng tuha até bicah pruet tapajoh bu meuteun. Sibuleuen siteungoh ilong pajoh bu meuteun. Brek-brok ri mata. Ti tatanyong kiban cara, kiban cara lé tatagun bu beutôi, iseuôt awak sampéng tông, manyak-manyak jak u dayah. Karab kuboh kompor-kompor. Kok sakét até teuh? Sakitnya tuh di sini. Nyan kheun awak nyoe. Wah teuh. Masak dayah hana sabantu. Oh, lé nyan hana blender watée. Watée lôn jak beuet nyan gohlom na blender, masa geujak beuet gurée-gurée lôn nyang gurée-gurée tanyoe leubeh awai, kan meublender hana batée neupéh that. Man pakon hana blender watée nyan biya gohlom lahé awak peugöt. Barô na blender na. Kosmoh nyan hana imeukat. Awak peugöt kosmoh gohlom trok u donya, mantong ipai langét. Tagun bu ngon kompor. Watée angoh dah kompor ilong hana kuteungoh dari. Hu kompor siblah, até kutagun kuah siblah masa. Siblah treuk ka hana ju. Peugah lé ureuëng, peugah lé awak laén, nyan nikah dah kompor hana sauri lé, nyang ka tarék lé, nyan dah hana hu lé. Kiban cara tarék, hana kuteungoh tarék. Ipeurunoe pih han, ilong kupike tarék ngon taloe iboh, até kutarék kan dah ié. Taloe iboh tu. Memang kan lagée nyan cara tarék. Dudoe lôn ngieng awak laén, rupanya balot lam taloe plastik. Culok, culok taloe nyan keudeh watée, baru tarék ngat gluek, iék lah keudroe. Bacut, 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 bacut. Oh, watée kuseumupé, hai cupo meutuwah han céh. Ubé na umu kutrok u dayah. Batée neupéh, batée ngon péh-péh alam nyang kana batée panyang ngon péh-péh, nyoe ubé nyoe raya, raya batée ngon pha lôn. Meutandong rab han tadong. Manyang lom. Sabab awak nyan ipeugah batée nyan. keudroe ka ipeugah keu lôn. Kupeugah pakon manyang that batée, meunyoe peulom yue ka manyang batée rumoh teuh. Rupa jih teuntra lagée nyan hanjeuet kunyeh. Ureuëng jak u dayah, ureuëng latihan untuk latihan batin, latihan mental. Kita diajari menjadi manusia yang kuat. Hana soe peurunoe teuh. Nang ka jeuet lagée Nabi peugah, ureuëng teubiet dari rumoh beudôh jak beuet, nyan ureuëng teubiet lam prang. Maka perjuangan itu besar. Tanyoe teungoh tabeuet nyak teungoh talatihan. Latihan tanyoe beujeuet keu teuntra. Kan inoe lam dayah kan latihan jeuet keu bencong. Bèk piôh geudeh gurée ka klik, sakét pruet woe u rumoh. Meuié dong hana jak beuet. Óh lheueh nyan mumang bacut ka hana jak beuet. BO tutop ngon duroe ka hana jak beuet, sakét adoe pih tanyoe hana jak beuet. Ima tanyoe gohlom sakét, geubarô geupeugah sang mumang ku, ka sayang that keu ma ka éh rumoh. Meunyoe lagée nyoe cara, euntak ngon maté ka hanjeuet keu ureuëng. Ngi, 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 ngi. Nyan meunyoe bit ka peutheun bangai nyan, nyak dua uroe teuk icoh keu lé cangguek. Tanyoe jak lam dayah nyoe geulatih tanyoe menjadi orang yang kuat. Geuseumanoe lé, geudot, geuseupot. Mangkeupeue gak poh-poh aneuk gob? Man teuntra teuh jeuet keu teuntra ipoh oleh komandan nyoe. Neuci jak u Mata Ie bak latihan teuntra, neuci jak keudeh u Leumbah Seulawah bak latihan peulisi. Teulat ibeudôh éh awak nyoe ranjang-ranjang u luwa. Nyan hana ithée, itiek lam kulam. Watée trok lam kulam ka jaga, peue tra ikheun lé awak rhot lam kulam. Siap dan. Hana goe lawan lapor peulisi. Na meudeh teuntra teungoh latihan. Até ipoh lé komandan ka jak lapor peulisi. Maté peulisi ipoh lé komandan, pakon hai lapor, hôi lapor jih. Pakon geutanyoe le that ho laporan? Lapor bak Allah. Nyoe tanyoe teungoh tapeugét. Ureuëng jak beuet nyoe teuntra Allah, jundullah, jahada fi sabilillah, jihad. Ngon soe tabeujihad? Ngon iblih, ngon syaitan, ngon nafsu, ngon donya, ngon keuluwarga nyang hana setuju deungon agama. Maka kita sedang melawan perasaan. Kunyeh-kunyeh, droeneuh mak, aneuk nyang na lam dayah nyan aneuk droeneuh nyan, nyan calon-calon teuntra, droeneuh ma teuntra, droeneuh yah teuntra, bèk teungiek-ngiek lagèe bencong. Hana jeuet, hana gagah aneuk droeneuh nyoe. Meunan siya inong-inong nyang jak beuet, kah nyak calon-calon mujahidah, kon calon pasukan inong balée. Kiban balée meulakoe tan. Ureuëng hebat-hebat nyoe. Droeneuh mantong neujak sikula, dari dayah jak rumoh sikula. Lôn hana lôn tham, karena ileumèe sikula nyan peunteng cit lam dayah. Peureulèe beujeuet tatumuléh, peureulèe beujeuet tabahasa gob. Sabab bahasa nyang tanyoe beuet bahasa Arab, peureulèe jeuet bahasa Arab dan lain sebagainya. Semuanya butuh. Nyang hana lé pakat bak lôn, lôn hana pakat, yak saling menyalahkan. Mandum kita butuh untuk menjalankan agama Allah, untuk menegakkan agama Allah. Satukan barisan, tepatkan, luruskan saf, samakan niat, perkuatkan barisan dengan kekuatan yang kita miliki. Kita ini manusia hamba Allah. Semua kita punya kelebihan masing-masing. Dalam bahasa yang lain, Allah telah memberikan kita potensi yang berbeda. Maka gabungkan itu semuanya supaya kita bisa mengikuti kompetisi dunia dan akhirat. Ikot ju ilèe. Ureuëng kaya geubela agama ngon harta lagèe Saidina Utsman. Orang-orang yang bijak membela agama Allah Taala dengan kebijakan lagèe Saidina Ali. Orang-orang yang hebat, orang yang punya tenaga yang kuat, dia membela agama dengan kekuatan dan keberanian lagèe Saidina Umar. Kan beda ureuëng nyoe, Saidina Umar kon ureuëng kaya. Gobnyan harlan, ureuëng meu'en bak binéh, ureuëng meu'en lam kota. Ureuëng jak cok pajak, pajak kidée gob. Meunyo hana ibi nyan ureuëng-ureuëng kidée-kidée sigoe geuleuh. Watée gohlom trok Rasulullah, masa kaum jahiliyah, watak gobnyan kasar. Tapi watée geubi hidayah lé Allah, beliau menggunakan kekuatannya, keberaniannya, keperkasaannya untuk membela agama Allah. Akhirnya beliau itu menjadi Asadullah, singanya Allah Taala. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng mulia, Teungku. Tanyoe nyoe orang hebat-hebat. Khalifah geutanyoe. Bèk ôk na masalah lam donya ka cengeng, kamoe ka pulan, ka puléh, ka putôh asa. La taqnutu an rahmatillah. Jangan sampai kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Meunyoe memang salah, taubat. Cara taubat nyang beutôi jak beuet. Na ureueng geutaubat tapi han geutem jak beuet, nyan sulet. Hana ka patéh nyan. Anta kadzib, kamu itu pendusta. Tak ada yang percaya dengan geutanyoe. Nyoe teungoh tabeuet, tabeuet laju. Keu masalah susah lam dayah biasa. Meunyoe memang ka susah that teungoh tabeuet, klik ju nyan. Meunyoe klik, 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 klik ju. Teubiet u luwa bilék dang bak pintoe rot. Klik beudôh ju lé ureueng. Mo ju. Tanyong lé ureueng keupeue ka klik, teuingat ku keu mak. Ku mak bak hana kawoe, hana kuwoe sit. Man bak ka klik inoe, man urusan droe lôn kuklik, na kuklik ngon mata droeneuh. Meudawa ju ngon ureueng, até ka hék teriak éh lom. Nyang bèk woe u rumoh. Ilôn jameun até kuklik jeupoi dayah Kuta Krueng, hai até hai, hana masak bu lagèe haba bunoe. Tanyoe han sép teungoh, aneuk miet idroe uroe hana kuteungoh éh. Sabab hana taéh di gampông até uroe. Nyan treun beuet ilôn ka bèrèh nyan, nyan ék beuet ku ék beuet, até treun beuet nyan kan kuah éh, hana kuteungoh éh. Lam kéh ku mata kawi. Lam plastik kitab sansi. Treun beuet, ikat mata kawi, pat nyang na ék glang kueh mandum. Aneuk miet lôn kujak u dayah. Mantong awak gampông. Han sép tameu'en lom dayah. Man karena galak dukungan pih na, ka keujak ju. Até kuwak beuet lôn sidroe ku. Dan até kuwak gampông juga sidroe. Bèk yo-yo tanyoe dalam rantau, Imam Syafi'i ka lheueh geupeugah. Jangan pernah kamu takut untuk merantau mencari ilmu agama. Wahai orang yang beriman, wahai orang yang sayang kepada agama, wahai para ayah dan bunda yang sayang kepada agama Allah, keluarkan anakmu daripada kampung halamannya, rantaukan dia untuk mencari ilmu agama. Gata aneuk meutuwah nyang ka teubiet keu meurantau, bèk yo aneuk hana jiôh ngon ma ngon yah. Dalam perantauan, mak tinggai gampông, yah tinggai gampông, kak tinggai gampông, aduen tinggai gampông. Keluarga tanyoe tinggai gampông. Hana peue-peue aneuk meutuwah. Imam Syafi'i telah merasakan bagaimana pertolongan Allah di saat beliau belajar ilmu agama bersama Imam Malik di nanggroe Irak. Dari Mekah geubeudôh geujak beuet u Irak. Dari Mekah geubeudôh geujak beuet u Baghdad. Jiôh teungku Irak ngon Baghdad. Irak, éh pat nanggroe Saddam Hussein. Meu-uroe-uroe, beumalam-malam jak ngon kuda baru trok. Watèe nyan hana kendaraan laén. Imam Syafi'i aneuk yatim, nyang keujeuet bèk yo-yo. Bèk gara-gara yatim droen hana jadèh neujak beuet. Imam Syafi'i aneuk yatim, hana tapeugah Rasulullah. Nyang taneuk peugah aneuk yatim nyoe kon untuk gagal pendidikan. Orang miskin tidak gagal pendidikan. Man kiban cara ngat bisa mendidik, ngat na pendidikan awak nyoe. Geutanyoe nyang hebat-hebat, tanyoe nyang mantong sempurna kekuatan, bela mereka. Karena tajak jok aneuk droe teuh mantong lam dayah. Hana tapeubeuet aneuk yatim, aneuk ureueng gasien, hana tajak mé u dayah. Aneuk tanyoe pih hana jadèh malém cit ma. Sabab até iwoe aneuk tanyoe u gampông imeungon ngon aneuk miet hana jak beuet. Keu lheueh buet jih han item jak beuet. Nyang ka teuntèe lam donya nyoe le meunang Iblih ngon ureueng. Le meunang donya dengan akhirat. Terlalu banyak permainan dunia yang dapat mengalahkan akhirat. Karena tanyong baroe permainan lam donya, satu permainan dunia bisa menghilangkan ribuan perlombaan akhirat. Nyan até moto GP, até meulit-lit Honda dunia. Watèe na bulu tangkis dunia, watèe na bola dunia, nyan ureueng meusapat bandum bak TV. Buka wifi bubé raya. Ngat sép sinyal, lam dayah gadôh ureueng. Di mana-mana gadôh. Sebenarnya ini yang dikatakan oleh Allah. Peue neupeugah lé Allah? "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Tidak semua manusia, bahkan rawan mayoritas manusia jeuet keu asoe nuraka. Soe nyang jeuet keu asoe nuraka? Ureueng nyang talo akhirat gara-gara geupeurjuang dunia. Dia lebih menyelamatkan dunia daripada akhirat. Maka hari kiamat kamu tak akan selamat. Nyak, bèk mita-mita alasan. Bang, bèk mita-mita alasan. Na aneuk kon geuyue jak keurija, na aneuk kon geuyue jak u lampôh. Meunyoe jih ka trok bak ibeuet lagèe geupeugah lé gurèe, ka geupeuizin barangkaho jeuet geuyue jak. Imam Bukhari, aneuk yatim. Nyan peurawi hadis nyang kitab Sahih Bukhari. Jeuet keu pedoman para mujtahid-mujtahid tu. Meuribèe boh hadis, beliau itu anak yatim. Imam Tirmizi, beliau itu anak yatim. Imam Al-Ghazali anak yatim. Mantong manyak meuninggai ayah. Imam Al-Ghazali punya saudara. Nah, saudaranya Muhammad namanya. Gobnyan até manyak geuh jameun geubeuet bak panti asuhan. Bak panti asuhan geubeuet, artinya bak dayah aneuk yatim piatu. Tapi Imam Al-Ghazali itu menjadi manusia nomor satu pada masanya. Karena lingkungan göt, karena ureueng tem dukung, ureueng geutem bantu. Lôn pribadi juga yatim lôn. Andai kata lôn hana jadeh jeuet keu aneuk yatim watèe nyan. Meunyoe lôn hana yatim lôn, kadang mak lôn hana meurumpok ngon ureueng droen malam nyoe. Hana kupeugah haba meunoe ngon aneuk droen. Saya menjadi anak yang manja. Kadang. Inilah pemberian Allah Ta'ala yang paling baik kepada orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah. Tanyoe bèk menyesal-menyesal. Semuanya punya nikmat, semuanya punya rahmat. Aneuk yatim biasa meunyoe bèrèh ureueng didik, jih nyan seulamat. Aneuk yatim nyan orang hebat-hebat. Aneuk yatim punya pangkat, dalam usia yatim dia santun pangkat dengan Rasulullah. Nabi até manyak aneuk yatim. Aneuk yatim nyang mantong yatim uroe nyoe, jih nyan sama ngon pangkat Nabi, rot segi sama-sama yatim. Droen ya inong-inong mak-mak kamoe, nyang ka memang droen hana putra nan, hana lé ayah hana miet. Droen ka jeuet keu janda, na aneuk yatim saja neuh, kon droeneuh phon yatim jipo, kon droeneuh phon jeuet keu ureueng janda. Siti Aminah mak Rasulullah juga beliau itu tidak punya suami. Tetapi kemuliaannya luar biasa karena mampu bersabar. Oi, tanyoe ureueng gasien kon yatim. Abu Hurairah, orang termiskin yang pernah ada pada waktu itu, tetapi beliau tidak pernah berkeluh kesah. Tanyoe gasien óh watèe tangieng keu donya, tapi meunyoe tanyoe ureueng gasien tangieng keu akhirat, kita lebih kaya daripada orang kaya. Ngon teungku payah tajak beuet, meunyoe nyoe masalah tapeugah payah tabeuet. Na ka jeuet peuneutém jak beuet. Aneuk ngon jak jok u dayah, droeneuh mak ngon yah hana tem jak beuet. Nyan aneuk droen singoh hai tem beuet ngon malée. Watèe ka jeuet jibeuet ka malée meuhai jeuet seumeubeuet. Pakon até seumeubeuet keunong abui. Bai peugah huköm seumayang, yah hai tan geuseumayang. Até geuyue seumeubeuet di meulasah meuhan teuitem, pakon meukaleueng ngon aduen nyan. Bai peugah nyoe, tanyoe nyang ka rayeuk, tanyoe nyang ka balek, bèk lé tabuka aurat, ka keunong ngon ai, ai sabab hana jipakèk jilbab. Kon lé buet nyan hai tem jak beuet. Sabab meunyoe teukeudi peubeuet, meunyoe teukeudi beuet, malém teungoh ipeugah huköm, keunong keuluwarga, iteunak lé ai, iteunak lé aduen. Hana mangat ngon yah hai. Karena hana ladôm jak beuet, ladôm hana. Jak beuet ilèe mandum. Nyan ata nyan teungku ka lheueh rasa lé ureueng laén bacut-bacut sapo. Ka lheueh rasa lé ureueng-ureueng jameun. Ureueng-ureueng tanyoe, nek-nek tanyoe nyan, abang-abang tanyoe. Bahkan gurèe tanyoe sendiri, beliau, pimpinan dayah nyoe, pat di Panton Labu. Gobnyan di Panton Labu geuhijrah ho Labuhan Haji. Neuwoe dari Labuhan Haji, neupeuhijrah balek lé Allah. Gobnyan nyoe rantau, geumeukeuluwarga keunoe u gampông nyoe. Tapi gobnyan rantau, geunoe hana geuwoe u gampông. Inilah perjalanan dalam kehidupan. Aneuk geutanyoe juga akan lagèe nyoe. Kon mandum ureueng até ka lheueh geuwoe dayah, até ka lheueh geujak beuet geuwoe dayah, gobnyan woe u gampông. Yang penting geutanyoe istiqamah di dalam rencana dasar. Istiqamah di dalam mencari, untuk mencari, untuk menentukan rencana awal. Udép nyoe teungku butuh konsep. Udép geutanyoe dalam dunia nyoe kita perlu arsitek. Siapa yang akan menggambarkan kehidupan kita biar kehidupan kita indah dan selamat dunia dan akhirat? Tidak ada yang bisa menggambarkan kehidupan yang menyelamatkan dunia dan akhirat kecuali Allah dan Rasul-Nya. Itulah gambaran terbaik. Meunyoe tanyoe taneuk gamba udép tanyoe, kiban cara tagamba udép beugöt, maka laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ikutilah jejak Rasulullah. Nyang tah jejak Nabi, adak barangkapeue tapeugah sifeuet Nabi malam nyoe bak geutanyoe. Meunyoe han tatem jak beuet teungku, ata nyan sia-sia tapeugah. Hana tatangong. Ha, maka untuk lebih sempurna ngon lebih aman jak beuet. Ha, insya Allah nyoe ka sepakat. Ha, meunyoe dubnoe trép nyoe ka sijeuem, nyoe ka poh 12 kureueng 15. Ha, neupeuizin ma, ka sép ék noe ilèe untuk malam nyoe. Lôn kuriwang lom keunoe, watèe ka lheueh bilék. Nyoe kumeujanji malam nyoe. Ka lheueh peugöt bilék, tiplek teuh. Neujok sumen saboh sak sapo tagotong royong. Bèk upah-upah, ngat na teunaga bacut sapo. Mita kayèe, mita thèe. Meunyoe aneuk ka neukeubah hidayah keu hana péng. Meunyoe teukeudi hana péng, hana masalah, neujok teunaga. Meunyoe aneuk droeneuh éh di rumoh, meunyoe ka éh hidayah, kan hana éh lé rumoh. Nyan kama jih éh neulheueh, neupeudong keunoe. Lheueh rumoh ka teuboh kama nyan keunoe. Hai peue rumoh mandum jih hana éh di, ka éh nyoe. Ha, peugöt kulah-kulah, peugöt inoe meunan. Beudôh jak sikula, man makanan baki ya biya, makanan ya intat. Keu bèk ya intat, maka tajak keunoe tajak peurunoe, tanyoe ureueng gampông mantong. Mantong mudah, ataupun taketeringkan. Ha, ngat bagaih udép aneuk-aneuk yatim nyang na lam gampông, bèk lé éh gampông. Aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk bacut, nyang ka glah ngon ma, nyan inoe dayah Kuba. Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tolong aturankan. Kanunkan, tidak boleh ada anak-anak, lebih-lebih aneuk yatim ataupun aneuk ureueng gasien nyang beutôi-beutôi gasien, jih wajéb tinggai inoe dayah nyan. Toh yah awaknyan geutanyoe, toh keuluwarga geutanyoe, tanyoe peugah seudia keu awaknyan. Nyan jihad geutanyoe untuk tapeuseulamat agama Allah. Bèk rôh lé tanyoe ureueng khianat agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, pengkhianat ureueng hana sayang keu aneuk yatim. Pengkhianat ureueng hana teumbela ureueng gasien. Neupeugöt bilék, meunyoe kana bilék, ka éh aneuk miet, neutelepon lôn, kujak lôn. Tapi meunyoe kupeugah nyoe hana beujalan, bèk lé neuundang lôn. Hana kujak lé, nomor-nomor HP neukuli. Pakon meunan bingkeng that droeneuh ya? Keu lôn hana kutem jak bak ata thot, droeneuh habéh watèe, lôn habéh watèe. Meunyoe ata malam nyoe kupeugah, nyoe malam nyoe kumusyawarah lôn ngon ureueng droeneuh. Neuundang lôn keunoe tameubakat tuka-tuka pikeran. Lôn ka kujok pikeran lôn keu ureueng droeneuh dan ka neudeungoe. Hana setuju, lôn kalon hana soe bantah, kukira setuju. Tapi meunyoe teukeudi hana neupeulaku, lôn anggab ureueng droeneuh neupeumeu'en lôn. Sudah cukup 'et malam nyoe. Teukeudi meunyoe na kulingkeue jalan droeneuh, kupeuék kacamata, han kupeutreun. Lôn brôk akai ku, kan ureueng gèt that akai lôn. Tapi meunyoe neutem peubuet, neupeugah bilék triplek mantong, meutujoh boh. Ha, peugah ju beuraya-raya, beuleuh diéh beuramé-ramé, bèk cém-cém that. Na kungieng empat bilék, na lhèe boh, ubé-bé umpu mirah pati kiban éh ureueng. Nyang kan bilék, ha. Bak peukarong boh manok. Hai bèk oh bilék, meusidroe ureueng ramah lôt. Meuéh éh dua, meukilah teukui. Nyoe lôn kubicara keu droeneuh, kiban cara meunyoe sidroe teungku hai. Gobnyan ureueng rantau inoe ka ureueng kaya. Jiôh teungku hék ureueng rantau. Lampôh ata kana nyang pat tapeugöt baju-baju sapo. Meunyoe cocok, insya Allah kuriwang lom. Pajan lheueh bilék neuintat aneuk miet mé keunoe, meunyoe seurentak neupuwoe keunoe, neutelepon, watèe nyan taduek rapat balek. Kuriwang, kujak dari Jeunieb keunoe, kupeugah haba keulayi ngon aneuk droeneuh. Nyan ka tapeukusui. Tameutuka-tuka pikeran. Kalau seandainya mereka ingin bertanya, insya Allah pengalaman bak lôn baca ala kadar akan lôn kibi. Lôn meutuka-tuka pengalaman ngon gurèe pimpinan inoe, ngon gurèe aneuk geutanyoe. Igat nyan pih na pengalaman. Susah dalam jak beuet biasa teungku, karena iblih hana setuju, nafsu hana terima. Biarlah tanyoe susah dalam dayah, asai mak ngon yah teuh seunang dalam dunia nyoe geubri lé Allah. Ureueng peuseunang ma, peuseunang yah, insya Allah uroe kiamat teungku tamong syeuruga. Ureueng peuseunang ma, peuseunang yah dalam dunia, aneuk nyan pasti akan bahagia. Adak han kaya, geutanyoe han sampai udép papa. Seumoga, ha, nyan teuh kupeugah meunan kan, bèk na nyan ka aneuk droeneuh teuh, droeneuh aneuk gob teuh, beuneutem jak beuet. Nek awak nyoe mak droeneuh, kakek awak nyoe yah droeneuh. Mak tanyoe, yah tanyoe juga geupreh geutanyoe di alam barzakh. Geupreh keubaikan bak aneuk. Nyang meunyoe ka neubloe triplek, neuwakaf. Neuniet pahala keu ureueng chik. Dan nyan untuk memudahkan aneuk geutanyoe bak beuet ileumèe agama. Meunyoe jak-jak woh jeuet keu buet. Ha, tinggai jinoe ék tamat MAN ataupun tamat SMA. Hana woe-woe. Peue teuma? Ha, inoe gampông di nyoe. Ha, nyoe peureulèe woe, tawoe siat. Oh, na ka peurara aneuk mirah pati rumoh, cok pumpung nyan keunoe. Ha, bèk gara-gara aneuk keucil nyan hana keudeh jak beuet. Bèk meualasan lah hana galak teuh. Ha, watèe sidroe teuk donya karab abéh, kiamat ka trok ikeue, keujahatan meurajalela. Nyang na seulamat ureueng uroe nyoe teungku lam dayah. Seumayang jamaah lima watèe nyang teupat watèe limong boh watèe tok lam dayah. Seumayang duha, seumayang tahajud lam dayah. Puasa sunat na lam dayah, lam gampông na lé. Karena syariat sudah diputarbalikkan fakta. Peuseulamat agama Allah. Ngat seulamat geutanyoe donya.